bok he akam ke claim posi itum labang so press meet bang ke ha alam ke lal hadi langhan pen EPSLC atum dun lab lo si hadak bang ke kapacit hang mate mene kapak lang pon mati lasi hala bang ke ilitum munir li hala bang ke BGP munir hala ke itum long ke tua presiden do lap tanda apis sistem lo lapan restart le check sistem ne hala tum ke EPSLC long ke bang da bang we pin lang a meeting dai phong da na ten di pin lang itu EPSLC ka chihogi eli election ahut la vote ke jog hut sistem ne alang tum mangsi tum hana patigar nange thengdun nange chokdun asom sinai claim dun atum mangse lo atumi ke jon dun atum ke kasi latum bang ke EPSLC gali la EPSLC han anong pa juno khasle tum bang ke claim chok la lo ame thang tum chetherak ni la bang ke aronet bang ke kalile posi pakalang mati kasi BGP muni si BGP cheyon ntu la bang e chetherak ni alang itum bang itum long a member santa vc EPSLC chikrong bang EPSLC ke bang kang tung ma busi gamat hadam tulo non bang ke la non militum uthot rada phan kachuning ri kang tung bang la lo non 26 arni la good TPG phan bang anutin according je mate 5 printing stabe kachini ne atum stabe dokok ta haiji asila bang so acha tai pensi ni li kapachini pon tung athe kedam tang MSc MLA sitame tor sarjan bensi kithoduno ate tor sarjan bensi chapati dunlo sitame office tame non bang ke non MP election 2024 bang ke PCR jan bensi chapati dun ko lasi atokan no gedo according je tum sitame la network le doin gari le dim bang ke la las bangso a news mate la bangso arjan ke theglong tuman bang ke anutin bhantame kisi arjan pensi sar jaiga thar ge chapati dun ko kusi thanang ko laso thansi nili rada than ka chuningri lasi hada ke jaiga thara phuto ta vedeji hadak bang ke tors ta vedeji hadak bang ke lasi hadak bang ke kisi arjan se do choji rada tum nitum bujino ala bang lang kami tu mo voti pidami hot hada ke jaiga thar photo ta theglong le deji mati amar punalo EPSLC ke bom da thengin betu asi hadak bang ke EPSLC tumge isi la helo napit ala helo mili tumbang nomor ke nomor si puri hada sela PCR jana long papi ke ji phan ke anu tin sitame nimethang ar pulo puche matha pen atokano ke do according jira tum sitame chethanang ko pining ke MP election ke mene la EPSLC tumge PCR jan mensi thodun sitame la ahemas atum an phan bange chethanang ko tapen budjok damde aprang sitame adnong we anichu homoy pine kowe chu homoy sitame chethanang ko je kisi arjanong si but pini ku anutin according jiran sitame chethanang ko hem ising bong sitame chethanang ko seda banga jai kathara photo we deji mati asi chinne deji aposi kisi arjan ku bangi chethan vet nang kola kache trek ke langam sinang aprangsi hilituma thadam pamini amar sing tiso afan langdam bulote ingnek tameme mate jinso tameme iporna bulote alang li bangke constitution aron nanta chini ne lapen karbing long kerai komji alut hoyana chine sondak thakse article 244 en da chini ye thek themati di ase ko sonse ilitum afan amar sing tiso le hemprek nangke wan pipo article 244 en ba chun pi thek mati di lasi ilitum ga chtoidun a candidate sar jaiga thar kisi arjan benai thurpi dun ge lagai constitution aron chini pamme alang 6 sidul aron chini pamme alang article 244 e ge alang pa implement jimate pachun begi pusi ilitum kachitoy jona candidate han ke ninga khaklong lapen EPSLC ha MP pen ta kerem loklang non MP an noyo sitame army bang ka sangse mass joining yo la son lok kaita meeting army sita resre di son tak taksi sar jaiga thar nang ke japon mission ajoni alam nang ke than abog alam nang ke than posi litum bang ke then article 244 e bang ke sar jaiga thar si na implement ibek ko la pen pan ibek ko ninga khaben si litum dak lang hana PS pen bustame ke dam tang hur bustame itu mass joining gi lo
halata 97 house BJP tum nang cepa ogdun lo lasi atumi rong koroi long bangke konasi cepa ogdun lang mati di ditum cidai ke herek kok lo konasi ke dolan lasi halatu mangai cobai BJP tum bangai cobai bang tangka bangsi la leaders tum tangka jo ini si tum BJP si aro BJP pajon dun lasi ning cit he pame sarjai ka thar bangke alang constitution aron chini pame posi tum bangka kiproi mate rat tum sitame ning cit he bangke kedo binong lo pen akal pamil lancor ke tumal sekonan ko balang ko ke atum heljong nong kuroi long mas joining kidi la BJP atum langhan yes kan biasa atum tidak cimbe dun alang ke awak kali dilisi kap kanan yes kang anu ke presiden lah dilisi cuci ni mati hai ke BJP tu mamun ni saide si atum ni cepo ni sa sanji lakum kabondai biasa han sit kabondai data kali lah amun tum ke kang BJP amun nasil hai tum cetherak oh nahi kang ni kita alang tuman itu along a member santa ave kapen nangachiki tu ta pilihan yang ta ave alang tum BJP sidochi itu man ano kido abang dok chicken ansi dam dalam ini masih dah soalan mangga apa kali nilitum la sokes ni tunan ko alam kudi la no je BJP amun itsi nilitum men pen episasa men pen ikda mane hidu kasi la bangke tadi la BJP amun itsi nilitum episasa men pen hidu la bangke tadi lagi nilitum pinelo lagi na jor mane ali chu en dam lo la bangke kasi dak langhan PS pen ke ini tu macam ni ateng te bangkit thama munit do ada hidu masih BJP amunit lah ke ini tu mamunit kan pesel sia munit ke kali lah bangkit masih ini tu masih punya soa business ini tu masih ladang alasan dah lo BJP alasan akan lang lo ke problem lang ni cuma tanam ni batu akorte tiba batu akorte injil kita laksana kan bangnya problem lang ni mane party kican ke chahang sitame